Oyang twi ha. Hwnkhe tangma kothoma kothok. Hai phano tabuk sajaknai ani kok bwkha thaisa tongo. Tangnai ma. Ajimung. Bwkha. Marthok. Itihas. Alnai. Jasi. Mantwi. Sisi. Kolomtwi. Gam. Chikra. Kachi. Kubuk. Dalalu. Tangchanai. Shramjibi. Sirtung. Shramjibi. Shramjibi, shramjibi. Joto pora to. What is the meaning of culture? Sanskriti tongmung chamung. I am student Tripura. Oh, hello. Nwng swi to diya? Nationality. Swijak diya? Nationality Indian. Salai. Boishak, Jyeshtha, Ashar, Shraban, Bhadra, Bhadra, Ashim, Kartik, Agrahan, Poush, Magh, Phagun, Chaitra, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, Grishma, Borsha, Grishma, Borsha, Shorot, Shorot, Hemanta, Shit, Bosonta, Summer, Monsoon, Autumn, Autumn. Autumn, late autumn, winter, spring. Nule, we are le mama no. We are salai. Miya ar kai suru mani English. What it is, meaning of What it is the It's the meaning of culture, sanskriti ba tongmung chamung. Okay. My name is Sahil Debbarma and my nationality Indian. Abar kar kaisa le. We are learning In in spoken Spoken. Spoken of Spoken English. English. Kokborok bai salai. Chwng tabuk English porinai. Chwng tabuk English salainai. Chwng joto English salainai, bujikha? Chwng tabuk ya. Chwng joto English salainai. Bujikha? Musani, Sumatini. Hello, sire. Oh. Sa. What it is the meaning of culture? Sanskriti, tongmung chamung. My name is Pratibha Tripura and my nationality Indian. Apar khai? Kokborok sikha? Imo kokmang doi? Sobo? Kokmang? Kokmang sidiya? Hoi. Kokmang rok. Class 6 ni se. Hingke class 5 ni holi ba? Wngkha. Bati nono kokmang khonjiya. Oh. Wngkha. Oh, kokthai kok tanai, kokthaini kokmang phildi obo swikha. Obo na bole? Tangnai hinkhe swi. Tangya. Bokhogwi. Bokhogya. Kubuk. Kubukya. Kubuk hinkhe bukya hinwi swidi, kubukya swikha. Kubukya ya, bukya hinwi swidi. Kubuk hinkhe bukya. Tangnai hinkhe tangya, obo to thikno. Bokhogwi hinkhe bokhogya hinwi swidi swikha. Kubuk hinkhe bukya, bujikha? Swkangni. Swkangniya. Swkangni hinkhe swkangya ya, ulni. Bujikha? Sakangni hinkhe ulni hinwi swidi swikha. Hinkhe machaya. Machao. Ajiyo. Ajiya. Totma. Torya. Totma hinkhe chikonma ba chikon. Bujikha? Jaga bwkcha swpwngdi, bujikha? Mane jaga bwkchano swpwngdi hinwi sago, bujikha? Asiri siri. Asiri siri hinkhe? Asiri siri hogwi nai lama ran rio, kasaro tang naisa. Pantwi. Pantwi. Jalai. Hinkhe epore khai bokhogwi, bokhok bokhogwi kheto, epore khai chwng. Kasaro tang nai duita line no. Jalai pai khai. Kuphungma. Kuphungma. Epore khai kheto pai khai. Swnamkha. Swnamkha. Teibo epore khai tangnai. Oi, phekelte. Chup tong di. Chakhai. Chekhara kubuk. Epore khai? Yak. Chekhara kubuk pai khai yak no. Epore khai romwi bokhogwi mai kumun. Epore khai? Rao. Rao chwng no. Ang al lunai, epore khai? Bwsa. Bwsa. Al le tang chanai. Bosongo. Takhai kokthai soi soi bai jaga bukcha swpwngdi, bujikha? Teibo paikhai? Swkangni. Swkangni. Sakani paikhai? Sakani paikhai? Sakani paikhai? Sakani paikhai option tongo. Thwiyo, thwi, kolom twi, na muktwi? Swkangni. Sakani. Obo paikha hwnkhe hao khiklai. Oro swijanai option tongo, answer tongo tinta. Thwi na kolom twi na muktwi? Tamani obo twiya? Nono porikha go sel kaidi rojanai. Exam o? Sakani paikhe sa answer tamang nai. Thwi na kolom twi na muktwi? Erpore khe sa, erpore khe sa bolong paikhai, bolong paikhai answer tongo hokma na sokma na bokhokma. Bolong paikhe hokma na bokhok, sokma na bokhokma. Bolong. Mandiya kopal. Tangnai masaya paikhai answer tongo agi na tabuk na thinang. Tangnai masaya answer tongo agi na tabuk na thinang. Tangnai. Agi doi na thinang na tabuk. No bo gamai pori gana, no bujiya kho. Nwng ulta phalta khe obo bujiya kho. Obo tak pore ro. Nwng pore, nwng obo nini no pore gara, nwng swi ro gara no, swi gara. Nai bare sidi. Ni si noi mo? Imude, imude boy. Ni kana? Ni boy tikla pore gara nwng. Kokthaini kokmang phildi sika. Tangnai. Bokhogwi. Kubuk. Erpore khai bukya sika swkangni. Swkangni hinkhe swkangni ya, ulni hinse sidi, bujikha? Machaya. Machao. Ajiyo. Ajiya. Totma. Torya. Totma hinkhe torja ya, chikonma hinse sidi, bujikha? Jaga bwkcha swpwngdi. Jalai. Kuphungma. Jalai, jalai, jalai. Erpore khai asiri siri. Pamtwi. Kheto paikhai. Swnamkha. Erpore khai mai kumun. Dawa. Erpore khe chekhra kubuk. Ya. Erpore khe angle tang chanai. Bosongo. Erpore khe ang al lunai. Bwsa. Erpore khe kokthai soi soi bai jaga bwkcha swpwngdi, bujikha? Obo he changse. Tangnai machaya. Agi tongo, ansa tongkha, agi tongo, na tabuk, na thinang? Tabuk. Tabuk. Erpore khai bolong, bolong paikhai. Ansa tongo, hokma, na sokma, na bokhokma? Bokhokma. Bokhokma. Erpore khai sakani, ansa tongo thwi, na kolomtwi, na muktwi? Kolomtwi. Erpore khai teibo tongo, teibo paikhai? Swkangni. Swkangni. Erpore khai, ongkha aswkno, aswkno sadi. Ako se tongo obo, abo 2 number ni ang rwjak khe hinwi swimani. Mo. Ajimung. Uparjona. Erpore khai kok bwkha. Momartho. Erpore khai laibuma. Itihas. Al lunai. Chasi. Pantwi. Gam. Sir sir. Erpore khai situng. Uttejona. Erpore khai kubuk. Daralu. Erpore khai kolomtwi. Gam. Erpore khai muitu. Mone pora. Erpore khai sika, pantwi, kolomtwi. Erpore khai tangnai. Tang chanai, tang chanai. Shramjibi. Tongra. English sa. What it is the meaning of culture? Sanskriti, tongmung chamung. Second. My name is Swapna Tripura and my nationality Indian. Tongor do. Bini ar khe se. Hai phano tabuk. Ansa tongo naijaknai, na sajaknai, na sichajaknai. sajaknai. Aphuru tangnai machaya. Answer tongo agi na tabuk na thinang. Aphuru khe teibo, teibo paikhe answer tongo hokma, sokma na bokhokma. Aphuru khe sakani. Aka thwi, kolomtwi, muktwi. Sakani, kolomtwi. Hai phano tabuk, obo to saka, aphuru khe wngkha. Aswk sanwi tolani. Nono Kokborok rohorjak tang khamong? Bo text rohorla. Kokmang rohorjak na? Kokmang bai Kokborok kokthaini kok wanjwi swnamdi, obo rohorjak, tei kokbwtang swnamdi, obo rohorjak na? Hinkhe omo? Omo? Omo khe? Kokbwtang. Swkang chwng kokmang swnglainai, bujikha? Kokmang sadi tabuk, bosong. Bosong kwrwi, sorry, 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 bosong ya, bosonto se, bosonto. Bosonto khe sachwlangmol. Hingkai, erpore khai, kokbaji. Kokbaji, hingkai. Ereng kok. Kok ereng. Erpore khai tangbiti. Tangbiti, hingkai tangwi chamani kok. Erpore khai bikhato. Bikhato hingkai udila. Erpore khai chethuk. Chethuk hingkai bukhuk kolok, bukhuk kolok, a chanai talsa tok. Erpore khai thanti. Hingkai ri swngjak. Erpore khai kaisa mol, sorry, sorry, sorry. Tangbiti saka chwng. Hatal. Hatal hingkai ha kwtal. Erpore khai wacheng. Wacheng hingkai wa becheng. Erpore khai khapang. Kha. Erpore khai takhai Kokborok kokthaini kok wanjwi swnamdi do. Jadu. Moner manush. Erpore khai boyat. Hawa. Erpore khai maji bilat. Madobilota. Khapang. Khapang khai mon. Erpore khai chethuk. Chethuk hingkai chatok pakhi. Erpore khai masuatok. Masuatok, masuranga. Hingkai hatal. Hatal hingkai jumer pura mati. Erpore khai tangbiti. Tangbiti hingkai kajer kotha. Erpore khai kokbaji. Baje kotha. Erpore khai wngkha abo. Takhai kokbwtang swnamdi do. Sa. Kokbwtang swnamdi, jadu sadi, jadu. Oh. Kokbwtang swnamdi, jadu. Tini jadu kolija rwchapkha. Boyat. Boyat hingke. Boyat hingke. Boyar kwchang sipsai phaikhe khapang tongthogo. Omo hai khe phano simano swina to. To phano tei kisa kok nawi sidi do. Hingkai Bosonto. Bosonto hingke. Obo ang maya. Bosonto hingke omo hai khe sidi, Bosontoni jora khe tamo wng? Bosontoni jora khe kungkila rok pungo, bujikha? Tei buphang bwlai rok kwlaio, bujikha? Buphang bwlai kwcham kwraiwi tei kwtal okholo, bujikha? Hingke Bosontoni jora khe kungkila rok pungma khwnao tei buphang bwlai rok kwtal ongkhoro hinwi sidi, sikha da? Tei kwbangma swijaknai tongo, tophano omo hai khe rok swimano, bujikha? Wacheng khapang swidi. Sade. Khapang. Khapang bo swimano, khapang tamo khe swimar, khapang bo tini, khapang kwbangma khe swimano. Tini, tini ani nogo bai phaiwi khapang swrangkha, ba tini ang thaipung ma chawi khapang swrangkha, ba tini ang omo hai jaga berenani ma thangwi khapang swrangkha, omo hai khe swimano, bujikha? Omo hai khe swidi. Erpore khe wacheng. Wacheng no se swnam din sao. Kok bwtang. Wacheng no mai khe swimano, wacheng wngkha, wacheng no tamo hinwi swichenai, wacheng hingkai omo hai khe swidi, tini chini bario mui kainani bagwi ang wacheng rutugwi naharkha ba wacheng kai rikha, omo hai khe swidi, bujikha? Wacheng ri rikha. Tini chini barini mui dong rwnani bagwi wacheng naharkha. Omo hai khe rok swi rwdi, bujikha? Erpore khe swi thanti. Ang ri swngmani thanti belai khe naithokkha. Erpore solnai. Maya. Solnai khe sidi ba nwng, solnai hingke swi man bele. Solnai hingke ani rino, solnai hingke kabangma khaino swi man bele, ani rino, ani ri hai buini, tini ani, tamni sanai, ani rino solnai hai bazaro thakmani ba hatio thakmani kaisa ri nugwi phaikha, omo hai khe rok swidi. Ba ani mwkhangno solnai tini hatio thangmani khoroksa borok nugwi phaikha, omo hai khe swidi. Solnai manwi ta nini je solnai manwi omo haino salamwi swijanai, bujikha? Omo hai khe swidi. Tang biti. Tang biti. Mandiya tang biti. Tang biti hingke simano siri sitini simi chwng tang biti mwsawi phaio. Ba siri sitini simi chini hukumu mukumu tang biti bai gwdaljak. Omo hai khe simano. Ba agini simi chwng tang biti rwchabwi phaio. Omo hai khe simano. Bujikha? Omo hai khe swinani chaitokdi, bujikha? Alai rojayana bele? Rojaya. English sa. Who it is? Who ya, what? What it is? Meaning of What it is the? What it is the meaning of culture? Sanskriti ba tongmung chamung. My name is Risha Debbarma and my nationality. Nationality. Nationality Indian. O borok le, nok le? Nwng mai kho? Nai gana hall. Ora nai on bai che thangka kudu bongni. Ai tunu nok leri leri ma pori obon bai no. 2-3 ghonta, 4 ghonta khe. Obo chini nono horkamo. Aro ta tongmani wngkha nini? Kokmang, kokmang khe? Kokmang swijaya da nwng? Is. Sadi hingke o English sadi. What it is the meaning of? Meaning of. Meaning of. Culture. Culture. Sanskriti ba chamung. My name is Nisha Debbarma and my nationality Indian. Nwng le? Swibe ko? Okay, hingke nwng tabo, nwng siman diya no? Nini ma songni bumung swi tokha? Nini ma songni bumung? Obo mama no, ne bade, pori jakdi miya horo sakara, pori jakdi bo. Tani poriya. Hingke nono tang da ta phwrwng jasa nai, nwng ni ma songni bumung gan se simiya phung hingke, nini bumung school bumung gan se simiya phung hingke. Ang ba nono obono se poriwi swi todi hini sago. Imono. No tai ma mangkha? Ma mangkha? O maya kho. Masa timani borok. Non jelni bohal ale mani je gori gori masa koi lale mani jago. O porigara nono tak pora nono sika bono roi paikhai. O porigara to phung to boi phil. English. Nwng le nwng nwng khai tongra. English ya tono ingo phil. Ingo tana aro kaisa poribesh boi di tam boi tongli nongni. Poribesh phil tini nongni. Nini usamo nwng ta pore khamong itihas no. Itihas paikhe nini ta tong khamong aro. Aro do, nang boroi do nai pora. Musang sumba pisung bogo pore khamong. Mo poriyo no. Bo porija. Mo porija. Engkai. No aswk jora porijak no? Na porijaya? Aswk jora se? Keteni pura pore. Hindi ni proshno khongnai bujikha? Bo pura pore naigra bujikha? Oro. Inon chinche pore de waisa koino. Reading chinche porna nangna bo kunu ya. Reading mankhai se ongo bujikha? Aswk jora pura pore de bujikha? Kwrwi thong pura reading se ma pore khana mano nai ano. Bujikha? Reading se pore ma khano nai. Reading pore pekhe hingke proshno to honai jero bujiya bo singra. Same. Nungle. Nung kok mang maya kho. Hingkai tabok ta khainai. Kokmang poriya tabok. Tabok kokborok boi phungra. কখনো কাউকে বীণ বাজাতে দেখে? Ta tong. তুমি কি কখনো সাপ দেখেছো? Mukhai tambo, somaj rajnotik. তুমি কি কখনো ভয় পেয়েছো? তুমি কি মনে করো Nwng rajnotik boi tojak. বিষাক্ত আগের Hingke ta boi tojak nai nai, itihas tojak. সাপের কারণে চিন্তা করে দেখো। Tei tam tojak. সাপটি বীণের শব্দ শুনে নাকি বীণের নাড়াচাড়া দেখে নাচে। Mano reading pore khano nanai. Kintu o sangni ni reading pore mano wngya, bujikha? Reading clear khe pona nanai, suja kok se. Reading se mas jekhai bujikha? এখন আমরা কি করতে পারি? Obo reading pore আর্জনা, তোমার বাবা খুব ছোটবেলা থেকে আমার সাথে সে নিজে থেকে বীণ বাজানো শিখে যায়। আজকের দিনে এটা খুব কঠিন। এখন সরকার আইনও করেছে যে কেউ বন্য প্রাণী ধরতে ও পোষণ করতে পারবে না। কিছু লোক প্রাণী হত্যা করছে ও তাদের চামড়া চড়া দামে বিক্রি করছে। এর বিরুদ্ধেই আইন তৈরি হয়েছে। এই আইনের ফলে আমাদের আমরা কখনো সাপ হত্যা করি না বা তাদের চামড়া বিক্রি করি না। কে বলে আমরা সাপ খারাপ ভাবে রাখি? Hwnkhe nwng tabuk imo to pornai. Poridi sika gam khaioi, gam khai poriya khai, borok bai pornai আমরা যদি চাইতাম। প্রতিটি মানুষ বিভিন্নভাবে একে অপরের আমরা যদি চাইতাম, তবে সাপ মেরে বহুত টাকা রোজগার করতে পারতাম, কিন্তু কখনো তা করিনি। সাপ মারা তো দূরের কথা। আমরা সাপের সম্পদ মনে করি ও প্রজন্মকে তা সম্পদ হিসেবে দিয়ে যাই। আমাদের মেয়েদের বিয়েতে সাপ উপহার হিসেবে দেওয়া হয়। আমাদের কালবেলিয়া নাচটিও সাপের নাচের মতো। আর্য নাথ, তুমি তোমার জন্য অন্য ধরনের জীবিকা চিন্তা করো। তুমিও তোমার বাবার মতো বীণ বাজাতে পারদর্শী। তুমি ও তোমার বন্ধুরা মিলে একটি বীণ পার্টি তৈরি করো ও সবাইকে আনন্দ দাও। কিন্তু তোমার পূর্বপুরুষদের কাছ থেকে পাওয়া সাপ সম্বন্ধে জ্ঞান নষ্ট করো না। গ্রাম ও শহরের শিশুদের মধ্যে সাপ সম্বন্ধে তোমার জ্ঞানকে ছড়িয়ে দাও, যাতে তারা সাপ দেখে ভয় না পায়। তাদের শেখাবে কিভাবে বিষধর সাপ চেনা যায়। অধিকারী মানুষজন ভারতবর্ষকে তাদের বুঝাবে সাপ কৃষকের বন্ধু, ইঁদুর শস্য নষ্ট করে, আর সেই ইঁদুরকে সাপ খেয়ে ফেলে। এখন তুমি আমাদের গল্পগুলো শিশুদের বলবে। নিজের জীবনের কিছু গল্প তৈরি করে শোনাও। সব ধরনের তাদের চামড়া চড়া দামে Boko maya hingka mo inon chindon. O tinta. Tei sakno chini porikha no lano. Ontosto j, ontosto r, l, b, talboi s, moida s, dointa s, h, dobindor, dosindor, ontosto y, hondopto, onoskar, bisargo, chondrobindu. Tini aro din pore. Ontosto y j, ontosto r, l, b, talboi s, moidana s, dointa s, ontosto y, hondopto, onoskar, bisargor, chondrobindu. Obo pore waisa se sial kai pore ta English Bangla joto wngkha koi. Bujikha? Porikha no lai. Ontosto r j, ontosto r, l, b, talboi s, moidana s, dointa s, h, dobindor, dosindor, ontosto y, hondopto, onoskar, bisargor, chondrobindu. Pore. Pore lai. Ontosto y j, ontosto y j. Ontosto r, l, b, talboi s. Obole mandele. Moida s, dointa s, h, dobindor, dosindor. Ontostoyo. Khondokto, onoskar, bisargo, chondrobindu. Porelai, buko. English. Audio, audio visual aids. Audio visual aids. Ontostoyo jo, ontostoro, lo, bo, talebaisyo. Ontostoyo jo, ontostoro, lo, bo, talebaisyo. Buko. Swabhabik bhabe. Swabhabik bhabe, bujikha? Imo. Songsin. Songskoron. Bujikha? Songskoron. Obo. Storer. Storer hini pore bujikha? Storer. Nong bai baksa se bujikha? Reading se ma jekha dui pore nana nai. Ni chondrobindu aki pore gara. Aro pore. Ontostoyo jo, ontostoro, lo, bo, talebaisyo. Ontostoyo jo, ontostoro, lo, bo, talebaisyo. Ontostoyo jo, ontostoro, lo, bo, talebaisyo. Moidanosyo, dointasyo, ho, dobindoro, gosindoro, ontostoyo, khondokto, onoskar, bisargo, chondrobindu. Ei aki pore bujikha? বাজানো শিখে যায়। Mandiya. Ontostoyo jo, ontostoro, lo, bo, talebaisyo. Buko. Imo, imo, sombhoboto. Lo, bo, talebaisyo. Moidanosyo, dointasyo, ho, dobindoro, gosindoro, ontostoyo, khondokto, onoskar, bisargo, chondrobindu. পড়তে ভালোবাসা, Lo, talebaisyo. Moidanosyo, dointasyo, ho, dobindoro, gosindoro, ontostoyo, chondrobindu, khondokto, onoskar, bisargo, chondrobindu. Ontostoyo jo, ontostoro, lo, bo, talebaisyo, moidanosyo, dointasyo, ho, dobindoro, gosindoro, ontostoyo, khondokto, onoskar, bisargo, chondrobindu. Ei aki pore gara. রয়েছে। Ini somati podiba. এমন কোনো সাথে বন্ধুত্ব Obo. Obole bondhutto ini podi phile. Bondhutto. Ontostoyo jo, ontostoro, lo, bo, talebaisyo, moidanosyo, dointasyo, ho, dobindoro, gosindoro, ontostoyo, khondokto, onoskar, bisargo, chondrobindu. Aki porlai. Aro sakni chini. Ontostoyo jo, ontostoyo jo, ontostoyo jo, ontostoyo jo ni tomara no. Ake palogo. Bujikha? Ontostoyo jo, ontostoyo jo ni tomara. Ontostoyo jo, ontostoyo jo, hin tomara. Ontostoyo jo, ontostoyo jo, ontostoyo jo, ontostoyo jo, tongra. Ontostoyo jo hin tongra ja khe. Ontostoyo jo, ontostoyo jo, ontostoyo jo hin tongra. আমরা কখনো O, last jora, full hin saka bole. Ontostoyo jo, ontostoyo jo, ontostoyo jo, hini podi bujikha. Clear khe pore makha no na bujikha. যদি সম্ভব হয়, Audio visual aids. Audio visual aids. Mota boron sibo. Hoi. Boron phai tongmala. Kono? Pore, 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 pore. Ontostoyo jo, ontostoyo jo, ontostoyo jo, ontostoyo jo, hin tongra. Ontostoyo jo, ontostoyo jo, ontostoyo jo. Buko. Obo. Pustok gulo hini pore. Pustok gulo. Obo. Songskoron. Bujikha? Songskoron. Tong, tong, tong. Audio aids hin podi. Audio visual aids. Bujikha? Ontostoyo jo, ontostoyo jo, hini porigra, ontostoyo jo. Hake pore. আমরা যদি চাইতাম, তবে সামনে বহু টাকা রোজগার করতে পারতাম। কিন্তু কখনো তা করিনি। Buko. Buko, imo. Imo. Imo doi. Bismit. Bismit to hini pore. Imo. Kosthe. Kosthe ya. Bismit to konthe ni pore. Konthe bollo. Bismit to konthe bollo hini pore. Mama kha. Pore khano lagi. Ehe, ontostoyo jo, ontostoro, epore kha, buko, tongra, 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 gyan hini pore. Gyan. Aro sa pore khano lai. Ontostoro, lo, bo, talebesyo, moidana so, dointa so, ho, dobindoro, dosindoro, ontostoyo, khondokto, onoskar, bisargo, chondrobindu. Pore gara, tamo, pore si. তোমার জ্ঞানকে ছড়িয়ে দাও, যাতে তারা সব Sundor kile, mangkha, mangkha, mangkha. Pore gara. Oi, nok dui jon, oi. Ma mangkha. Daktoi, daktoi. Gyan, gyan. Bujikha, obo khe dhoma rwui sikha. Gyan hini podi. Obo je gyanke chhoriye dao hini sikha. Obo ma kono. Obo pore. Mangkha. Do pore khano lai. শত্রু আমাকে Obole mangkha bale, baiting maya. Aro se porikha nokra hi. যায় জায়গায় একটি ককবরক পত্রিকা হাতে নিয়ে হাসি মুখে সে বলল, Obole mangkha bale, baiting maya. Mangkha. Swi simano ne badoro. Swinai bale simano no. Nai bade mare full kai sile, pura kai simano. Kogono, hingke gam khe obo porigra. Aro se gam khai porigra. Mane nai akhi mukhumi mukhumoi, obo nai bade do, obo nai bade akhi mukhumi mukhumi pori. Ko, kho, go, go, omo, cho, so, bege, jo, jo, ni, omo khe mukhumi mukhumi pore. Bujikha? Mukhumi mukhumi pore khe hingke manai. Buko. Sisi manai lai. Imo, konthe ni saka beli nono. Konthe, odbhut bhabe, konthe paikhe odbhut bhabe, bujikha? Suno tei paikha do. De suno tino sakang. যা নিয়ে পড়াশোনাও করা যায়। Jotto baksa kai ngo nai sika, la nai sika. আমি বললাম, আমি তাকে জিজ্ঞেস করলাম, তুমি কখনো বিদ্যালয়ে যাও, কখনো? Aswk jora nokdi, aswk jora porikha bole. যে উত্তর দিল এবং Obo pore. Imo porikha na bole, শিক্ষকের জন্য যদি সম্ভব হয়, শিশুদের audio visual AIDS এর সাহায্যে দেখাতে হবে কিভাবে, bujikha? বিষধারা ভাঙতে, bujikha? ভাঙতে হয় ও বিষথলিকে ভেদ করে আনা হয়, bujikha? Obo aswk jora porina nangnai. Yang manna bole. আমার মা সাথে, আমার মেয়ে সাথে, সাথে Akhi pore mane bo wngya, clear khe porna nai usa nai khe, bujikha? Ang pore khano mane khe oi. Nwng pore mankha? Ko pore man joto? Mokhai potsot hini pori kha. Potsot prothom hini pori. Mudron kormi hini pori kha. Mudron kormi. Mudron kormi. Mo. Ompi, Ompi nogore hini pori. Imo. Phaitong, phaitong, phaitong. Imo. Parasparik. Parasparik hini pore. Oklanto hini pore sika. Nai bari sinai sika. Tanai sika. জানো, এটা হনুমানের বাবার নাম, বাবার নাম। Pore, pore, pore. Dak twi. Obo. Pustok somoho hini pori sika. Pustok somoho grohon kora hini pori. Pustok somoho. Pustok somoho hini pori. Buko, imo. Nombor. Nombor. Imo. Sompro. Ro dayet hini pori ka. Somprodayet. Buko. Samir, আমি দুই। Buko. দুই নম্বর সমীর, আমিও। Utkotso hini pori, pori ka. Utkotso. খুশি হয়ে তার Utkotso. আমি খুশি হয়ে তার দিকে হাত